Bonjour les petits loups, c'est l'histoire du mercredi soir. Et pour ce soir, j'ai décidé de vous parler de quelque chose qui est rond, qui est tout là-haut, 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 là-haut dans le ciel et qui vous fait briller les étoiles et la nuit. Je parle donc de la lune. Et oui, ce soir, je vais vous parler de la lune. Comment décrocher la lune? Une histoire de Nadine Walter avec quelques illustrations de Sébastien Pelon. Gina, la petite girafe, rêve tout le temps. Elle rêve les yeux ouverts, elle rêve les yeux fermés. Elle rêve quand le soleil brille et elle rêve quand les étoiles scintillent. À l'école ou au fond de son lit, elle rêve sans fin. Cela, par contre, lui vaut bien des embêtements. Gina, tu n'as pas mangé tes feuilles de mimosa, grondent papa et maman. On ne te demande pourtant pas de décrocher la lune. Gina, tu as oublié de ranger les broussailles, gronde la maîtresse. Encore dans la lune. Gina, tu n'as pas pensé à mon anniversaire, gronde son ami Georges le tigre. Moi qui croyais que tu voulais m'offrir la lune. La vie est bien compliquée pour Gina. Ce soir, elle réfléchit en s'endormant. Demander la lune, décrocher la lune, offrir la lune. À croire que la lune a des pouvoirs magiques, se demande la petite girafe, les yeux tournés vers la lune. Soudain, Gina dresse ses deux petites cornes noires. Et si la lune était le remède de ses ennuis? Oh, il faut que je l'attrape, se dit-elle. La petite girafe sort dans la nuit claire et lève la tête vers le ciel. La lune est là, accrochée tout en haut des étoiles au-dessus de la savane. Oh, comme elle brille, se dit-elle, on ne voit qu'elle. Gina se dresse sur la pointe de ses sabots et tire son long cou. Elle tire de toutes ses forces. Elle tire sur son long cou jusqu'à ce que ses deux petites cornes disparaissent dans les nuages. Ouh, je tire et pouc, la tête dans les nuages. Et bientôt, la lune rebondit sur l'herbe argentée de la savane, jaune, énorme, magnifique. Pourtant, la lune semble bien triste au milieu des broussailles, aussi triste que son reflet tremblotant dans le point d'eau. « Pourquoi m'as-tu décroché du ciel, Gina ?» demande-t-elle à la petite girafe. Celle-ci n'a pas le temps de répondre qu'un terrible craquement retentit. La petite lune pâlit, inquiète. Elle n'a pas l'habitude de la savane. Ces bruits bizarres, ces souffles, ces murmures, là-haut dans la galaxie, tout est si calme en comparaison. Les branches bruissent et s'écartent. Et l'on voit apparaître entre les arbres un éléphant. Avec les oreilles tout agitées et la trompe en colère. Je me cogne partout, dans cette nuit noire, barille-t-il. J'ai vu une lumière par ici. Il s'arrête, tout surpris. Oh, Madame la Lune, je croyais que vous étiez un reflet dans l'eau. Mais que faites-vous sur terre?
Mais un nouveau craquement les fait sursauter. J'crie, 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 j'crie. Des singes bondissant hors des broussailles. Plus moyen de s'accrocher dans les lianes. On n'y voit plus rien ici. Un hippopotame trempé arrive à son tour en éternuant. Ah, j'ai bu la tasse. C'est malin. Qui a éteint la veilleuse là-haut? La petite girafe baisse la tête vers ses longues petites pattes toutes frêles. C'est moi. J'ai décroché la lune pour l'offrir à mon ami Georges le tigre. Oh, Gina, protestent les singes. La lune appartient à tout le monde. À ce moment, un tigre débouche des fourrés, les yeux brillants. Oh, Georges, se réjouit Gina. Voici la lune. Pour toi, bon anniversaire. Le tigre écarquille les yeux devant l'astre rond et roux. En voilà un drôle de cadeau. Je me demande si ma tanière est assez grande. La lune regarde la petite girafe. Est-ce vraiment ce que tu désires, Gina? Chaque fois que tu voudras rêver désormais, tu te retrouveras enfermée au fond d'une tanière, au lieu de t'envoler dans les nuages et de me retrouver près des étoiles. Dessus, la petite girafe racle une touffe d'herbe du bout de sa boue. Bon, alors vous n'êtes pas la solution à mes problèmes, Madame la Lune, du tout? Et non, Gina, non. Ma place est dans le ciel à éclairer la terre, à accueillir les rêveurs et à offrir des clairs de lune aux amoureux. Toi, ta place est sur terre, à manger les feuilles des arbres, à réchauffer ton pelage roux au soleil, à t'amuser avec tes amis. Georges le tigre colle un gros baiser sur le museau de la petite girafe. Mouah! Quant à moi, je serais très heureux de me promener sous un beau rayon de lune avec toi pour mon anniversaire. L'éléphant, le singe et l'hippopotame approuvent joyeusement. Oh, oui! Tes journées seront d'autant plus belles si tu continues à faire de beaux rêves la nuit, Gina. Cette fois, la petite girafe est convaincue. Elle embrasse la lune sur ses joues rebondies. Vous avez raison. Je vais vous rendre à vos amis les étoiles, Madame la Lune. Et la lune sourit joyeusement. Tu ne le regretteras pas. Chaque fois que tu regarderas dans le ciel et tu verras une belle pleine lune, Gina, tu sauras que je pense tout particulièrement à toi. Et voilà, faites de beaux rêves, les petits loups. Et des fois le soir, regardez par la fenêtre si la lune est là. Vous verrez comme elle est belle. Fin de l'histoire. Je vous souhaite une belle nuit et faites de doux rêves.